الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, Bapak sekalian, hari ini kita kembali oleh Allah dipertemukan dalam kajian rutin tahsin setiap Sabtu, dan jadwal hari Sabtu itu kita belajar sedikit demi sedikit untuk menghafal surat-surat yang memang biasa digunakan oleh kita dalam pelaksanaan sholat. Kita perbaiki tajwidnya, kita perbaiki sifat hurufnya, termasuk kita perbaiki makharijul huruf. Mudah-mudahan sedikit demi sedikit kita belajar memperbaiki bacaan Al-Quran ini menjadi jalan datangnya keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita masuk ke surat An-Nasr, ya, tidak panjang dan mudah-mudahan Bapak juga sudah hafal ya surat An-Nasr. Diawali dari Pak Dimas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح Nya pakai jim tegas ya. Idza jaa nas ya so idza jaa nasrullahi wal fath ya. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إنه كان توابا. إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
yadkhuluna fi panjang dinillahi ulangi yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba innahu kana tawwaba innahu kana tawwaba ya يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح. Jadi wal fath itu bukan pantulan ya, bukan wal fath, bukan itu, tapi wal fath. Jadi ta kan huruf terakhirnya ta, kemudian ada ha, dua-duanya sifat huruf yang memiliki sifat hamas. Hamas itu mengalirnya napas di saat huruf itu diucapkan, ya, sehingga wal fath itu balik ke huruf ha, artinya wal fath. Jadi bapak itu mengucap huruf ha tetapi tidak berbunyi wal fath, ya, bukan wal fath, bukan itu ya, tapi wal fath. Jadi ha tengah tenggorokan. Jadi begitu wal fath, pengucapannya adalah mengucapkan huruf ha dari tengah tenggorokan tetapi tidak dibunyikan. Idza jaa 6 harokat aja. Idza 2 harokat. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Perhatikan wa ra'aitan, nun tasdid gunnah, jadi ditahan. Wa ra'aitan, gitu ya. Wa ra'aitan nasa wa ra'aitan nasa
sayadkhulu khu pakai kho khuluna fi awas dam fi dinillahi afwaja awas jangan mantul. Caranya ujung gigi kenakan ke tengah bibir bawah. Ada napas yang mengalir. Afwaja wa 2 harokat, ja 2 harokat. Fasabbih ha kecil. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Pakai go, awas. Wastaghfir, awas jangan. Tidak kol-kolah. Wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba. Ya, taunya waw tasdid di situ bukan waw huruf gunnah. Jadi jangan kana tau, jangan panjang, hanya tasdid saja. Kana tawwaba, ya. Innahu kana tawwaba. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ya. Idza jaa nasrullahi wal fath Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba. Ya. Ada pertanyaan, Bro? Apa yang sulit dalam bacaan An-Nasr? Pertama Ustaz yang afat sama wastaghfir. Ya, wal fath. Jadi sekali lagi wal fath itu ta itu tidak masuk ke huruf qalqalah. Maka pastikan mematikan huruf ta, ya, mematikan huruf ta biar tidak memantul, maka ada napas yang mengalir. Ya, apalagi ada huruf ha di akhir wal fathha, ya. Maka wal fathu itu ha-nya seolah-olah tetap dibaca wal fath, tapi tidak dibunyikan, tidak wal fathha, tidak dibaca wal fath. Jadi si mulut kita tuh atau cara membacanya langsung mengucapkan huruf ha tetapi tidak berbunyi. Kemudian wastaghfir, ya, sama. Pertama lin tidak boleh ada pantulan. Pan dari ujung tenggorokan atas. Kan gitu ya. Fir langsung ke huruf H. Wastaghfir. H itu dibaca
Ini ha besar ya. Dari ujung tenggorokan bagian bawah. Wastaghfir. Ya. Wastaghfir. Nah, ya. Ha. Coba. Wastaghfir. Wastaghfir. Nah, jadi wastaghfirhu, wastaghfirhu kan? Hu itu dari mana? Dari ujung tenggorokan yang bertemu dengan dada. Hu wastaghfir. Tapi tidak hu, tidak gitu tapi ha. Bapak ngucapin huruf ha. Wastaghfir. Ya. Coba wastaghfir. Wastaghfir. Nah, wastaghfir. Firnya tarkib, ro, haknya hamzah. Wastaghfir. Ya. Ada yang terkadang kedengaran wastaghfir, gitu ya. Firu. Masa wastaghfirhu. Hu wastaghfir, gitu ya. Wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ya. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ustaz itu ida di depannya ada alif, tiga harakat. Dua. Idza ja dua harokat. Lagi susah. Tajwidnya sudah, nanti Bapak bacanya atau belajarnya dihafal ya. Jadi tidak melihat Al-Quran dan biasakan kalau membaca dihafal seperti Bapak ngebayangin sedang mimpin sholat saja. Jadi lagunya disesuaikan sesuai dengan kemampuan Bapak. Jadi jangan sampai pas menghafal itu karena pakai nada artinya tidak pakai lagu ya, idza jaa nasru. Begitu pakai lagu jadi berubah lagi tajwidnya. Karena gini, bukan lagu yang harus merubah bacaan atau aturan, tapi aturan ya. Jadi lagu menyesuaikan aturan, bukan aturan menyesuaikan lagu. Jadi contoh innahu kana tawwaba, kan aturannya tahu tasdid saja, tapi karena ada orang yang senang lagu jadi aturan ngikutin lagu. Innahu kana tawwaba, tahu padahal salah, harusnya innahu kana tawwaba, itu kana tawwaba. Jadi hanya tasdid saja. Idza jaa nasrullahi wal fath. Idza apabila jaa datang, nasrullah pertolongan Allah, wal fathu dan kemenangan. Jadi idza apabila, jaa datang. Jadi jaa itu artinya datang. Paek terus jaa. Paek terus datang, paek terus jaa. Jaa komar. Jaa komar. Datang bulan. Idza apabila
kecuali. Jaa. Kalau kecuali itu illa, tasdid illa kecuali. Kalau ila tidak pakai tasdid ke. Makanya lamun aya orang baca ila di tasdid itu salah karena maknanya juga jadi salah. Jadi bahasa tulisan Al-Qur'an itu atau Arab itu tasdid saja, tasdid itu punya makna yang bisa ngerubah arti. Ya. Jadi kalau ida apabila ya, jaa datang. Jadi apabila datang nasrullahi pertolongan Allah, nasru itu pertolongan. Ya. Wal fath dan kemenangan. Jadi nasar itu kalau pakai so itu artinya pertolongan. Nasrul. Waro'aitan nas dan kamu lihat an-nasu manusia. Ro'aita itu artinya melihat. Dan ketika kamu melihat an-nasu manusia, yadkhuluna masuk. Jadi yadkhul itu masuk, dakhala. Ya. Dari kalimat dakhala, yadkhulu jama. Artinya banyak. Kalau dakhala seorang masuk, tapi kalau yadkhulun berarti banyak yang masuk. Yadkhuluna masuk fi ke dalam. Jadi fi itu artinya ke dalam. Dinillah agama Allah. Afwaja dengan berbondong-bondong. Ngabring. Pasabbih maka bertasbihlah. Bihamdi dengan memuji. Rabbika Tuhanmu. Wastagfirhu dan mintalah ampun kepadanya. Innahu sesungguhnya Allah kana tawwaba maha penerima taubat. Apabila jadi kalau diartikan apabila telah datang pertolongan Allah ya dan kemenangan, maka kamu akan melihat atau kamu melihat manusia masuk ke dalam agama Allah dengan berbondong-bondong. Maka bertasbihlah dan pujilah Allah dan mintalah ampun kepadanya. Sesungguhnya Dia Allah Tawwab, Maha penerima taubat. Surat An-Nasr ini termasuk surat Madaniyah. Artinya Madaniyah itu surat yang diturunkan di Madinah. Asbabun nuzulnya, sebab-sebab turunnya surat An-Nasr ketika terjadi Futu Mekah, penaklukan kota Mekah. Jadi ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, kemudian balik lagi ke Mekah untuk merebut kota Mekah, disebut Futu Mekah. Maka orang-orang Quraisy semuanya takluk kepada pasukan Islam atau Muslim, dan orang-orang Quraisy berbondong-bondong memeluk agama Allah. Jadi masuk agama Islam. Jadi mulai banyaknya atau masa terbanyak masuknya orang-orang Quraisy terhadap agama Allah di saat penaklukan kota Mekah. Maka di sini Allah sekali lagi menyampaikan apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, maka kamu melihat bagaimana manusia berbondong-bondong masuk agama Islam. Nah, jadi dulu Rasulullah kan di Mekah terus berdakwah, ngajak orang. Tidak ada yang tertarik, artinya sedikit yang tertarik, hanya bisa dihitung jari. Istrinya,
Abu Bakar, gitu ya. Hanya beberapa orang saja. 23 tahun berdakwah itu sedikit orang yang mau masuk. Tapi oleh Allah ditegaskan, kalau sudah datang pertolongan Allah, yang tadinya susah, yang tadinya nggak mau, yang tadinya nolak, bisa berbondong-bondong. Nah, gitu Pak. Maka kalau kamu sudah melihat bagaimana orang berbondong-bondong masuk agama Allah, hati-hati. Jangan menyombongkan diri, justru pasabbi. Bertasbihlah. Bersihkan Allah dan pujilah Allah. Makanya Pak, kalau kita melihat atau kita mendapatkan sesuatu yang baik menurut kita, maka tugas kita tuh memuji Allah. Makanya alhamdulillah. Jadi kalau hari ini dapat rezeki, kalau hari ini dapat kebaikan, kade jangan sekali-kali tuh cek kurang oke lain. Bukan cek kurang, tapi alhamdulillah, maha suci Allah gitu Pak. Ya. Dan mohonlah ampun kepada Allah. Jadi beristighfar. Dan ingat, sebanyak apapun dosa kita, kalau kita mau beristighfar, mau bertobat, Allah itu maha penerima tobat. Jadi ayat ini menjelaskan kepada kita bahwa tidak ada yang susah kalau sudah dibarengi pertolongan Allah. Ini jadi peyakin kita ya. Sesulit apapun kondisi kita saat ini, sebenarnya mah ya tugas kita teh lain sibuk kan itu kadieu neangan kumaha carana meh Covid-19 eueuh lain sebenarnya mah. Nu kudu sibuk mah berbuat sesuatu yang membuat Allah ridho sampai Allah mau nolong kita gitu. Jadi para ilmuwan tuh ya selain punten berikhtiar mencari vaksin, tanu leuwih penting banyak. Secara syariat lahiriah kan seperti sudah kalahnya. Makanya yang tadinya ngajak akhirnya terusir seolah-olah. Ingat, ini bukan diusir tapi seolah-olah terusir. Akhirnya Rasulullah pergi ke Madinah. Padahal itulah cara Allah, ya, cara Allah mundur satu langkah untuk membuat strategi itu jauh lebih baik daripada maju 10 langkah tapi ujungnya elek. Jika orang Mekah yang ngerasa menang Pak, jongjon nama Muhammad geus init gitu. Walaupun mereka sedikit kecewa karena awalnya mau ngebunuh. Kan orang-orang Quraisy Pak kumpul sudah kieu tapi orang mulai orang Quraisy. Kumpul pemuka-pemuka Quraisy teh Abu Jahal, tokoh-tokoh teh kumpul di Darun Nadwa, tempat kumpul. Jadi dulu di Mekah itu setiap itu teh ada tempatnya. Tapi khusus itu untuk para gegeden, para tokoh, para inohong. Jadi nu miskin mah mau bisa. Nah, jadi dulu mah memang orang itu di kelas. Makanya Islam itu sebetulnya tidak mengenal, ya, tidak mengenal yang namanya kasta. Kalau sebelum Islam masuk, kasta orang tuh. Dia punten, dia mah khusus kajian kangge jutawan, nubeungar rumpun. Aya abdi nu miskin, paling itu ngaosna nu miskin. Makanya Islam menghapus. Ya, dulu mah zaman orang-orang Quraisy gitu. Nah, kumpul ngapain? Ngebahas tentang dakwah Rasul. Ieu cenah Muhammad lamun diantepkeun terus bisa. Ieu bisa kabeh marilu ka Muhammad. Ieu kumaha carana? Wah, usul. Ada yang usulkan diusir. Pas cenah mun diusir maka bisa balik deui. Geus cenah urang tewak ke penjara. Oke, cenah mun di penjara mah tong dibere dahar kayak gitu mau
lamun di penjara kitu ge kumaha dulur-dulurna kan boga dulur Muhammad teh Abu Thalib dan lain sebagainya kumaha lamun ke jadi ngewa perang jeung urang aya kasieun dan akhirnya teh anu ngacung aki-aki seperti tokoh. Nah, mereka tidak tahu itu teh iblis. Jadi sampai begitu orang itu ngacung kabeh ge molohok kieu. Saha urang ka Karawau jeung jelema ieu. Tapi semua orang tidak bisa nolak karena iblis. Jadi semua tokoh nu hadir teh geus di sirep heula ka iblis. Mereka teh nanya, "Ah itu jelema teh saha?" Tapi begitu orang ini berpendapat, tidak ada yang bisa nolak, kabeh setuju. Dicek iblis teh, kabeh usulan teh goreng, kabeh becek. Padahal di masa itu moal aya nu waniun nyempad orang Quraisy termasuk Abu Jahal, Abu Lahab. Tapi aki-aki eta mah bisa. Kabeh cenah ieu usulan teh anu alus eueuh cenah. Ya, usulan urang. Meh urang teu disalahkeun ku dulur-dulur Muhammad. Gampang. Kieu carana. Ajak pamuda-pamuda Quraisy anu ngewaun ka Muhammad bere hadiah. Kabeh bekal pedang. Jadi mun nu ngabunuhna lain saurang, sok dulur Muhammad rek nuntut saha? Pan lobaan maehanana. Geus bere hadiah we. Saha nu bisa ngabunuh Muhammad bere 100 ekor onta kabeh. Begitu ditawarkeun ka pamuda, atuh resepeun. Maka semua orang malam itu bergerak ngepung rumah Rasulullah. Rasulullah diselamatkan dengan cara apa? Anu ngepung teh teu bisa ningali Rasulullah di saat Rasulullah keluar. Ya, hanya di auran pasir. Makanya di surat Yasin wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. La yubsirun artinya tidak bisa melihat. Ketika apa? Di depan ada dinding, ketingali tah. Di belakang ge aya penghalang teh ketingali. Jadi Rasulullah teh ngaliwat. Nah, kabayangnya menurang, cigana menurang jail. Begitu ngaliwat orang makan harinya kalau pedang, tapi teu marolong jadi disinteukan gitu. Nah, ya, jadi dikasih oleh Allah. Lewat kok. Jadi seolah-olah terusir, padahal bukan. Nabi Muhammad itu sengaja diperintahkan oleh Allah untuk berangkat ke Madinah. Sampai Rasulullah di Madinah. Dan di Madinah mah. Dan salah satu cara dakwah itu Pak ya, yang bagus dilakukan Rasulullah itu. Jadi sebelum berangkat ke Madinah itu sebetulnya Rasulullah sudah mutus duluan yang namanya Mus'aib bin Umayyah. Pemuda yang ganteng, kasep, kemudian jago komunikasi, orasi. Jadi begitu Umayyah datang ke Madinah, kan orang Madinah dia sama can memeluk Islam. Tapi oleh Umayyah didakwahi terlebih dahulu, dijelaskan tentang siapa Muhammad, apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad, dijelasin sampai sekian persen orang Madinah memeluk Islam. Jadi begitu Rasulullah datang ke Madinah teh disambut di Madinah, karena sebagian tokohnya sudah memeluk Islam. Makanya yang paling bagus dakwah tehnya mun urang rek bikin peradaban di satu titik bagusnya didakwahi dulu. Ulah langsung ngabangun sarana prasarana heula. Model kita mau ngebangun pesantren, punya lahan wakaf gitu. Tong wakaf ngabangun heula nanaon? Kecuali datang dulu silaturahmi ke warga. Atau mun bapak rek nyieun bumi pindah ka dieu ya ngabangun rumah. Nu paling bagus teh lain dok ngabangun heula silaturahmi ka tatangga kanan kiri. Ngobrol Pak abdi teh anu ti anu alhamdulillah insyaallah bade ngadamel bumi di dieu janten katangi bapak. Hapunten bilingki rada kagandengan kapurulukan punten pisan. Raos teh. Oh nyayos mah alhamdulillah gitu. Imun urang teh ngabangun terus datang keluarga urang teh. Keluarga urang teh moal disangsaha. Sebab urang geus dakwah heula gitu kan. Kan ajaran Islam teh gitu.
Ieu mah punten, urang can wawu can nanaon, tiba-tiba keduk. Teu wajar lamun begitu istri urang parinah jeung anak urang teh tatangga nu sabelah teh masih keneh can seuri. Kumaha cek istri urang? Jarudasnya urang dieu mah. Padahal bukan jarudes, tapi salah satu kesalahan kita tidak melakukan pendekatan silaturahmi. Itu Pak. Jadi ini cara Rasulullah itu sebetulnya ya sangat bagus, namun ditiru oleh kita. Punten Darut Tauhid belajar sekarang mau ngebangun di Eko 2. Rada lambat sekarang bermasalah karena warga sekian tidak semua sebetulnya. Tapi agak ada sebagian punten terutama pemuda-pemuda nu kurang iman rada nolak teh sederhana, minta duit. Ya, truk asup minta duit. Nah, itu teh standar kan? Standar kalau ada kenapa? Karena kesalahan kita tuh terkadang mereka bangun teh langsung karena ngerasa eta tanah urang, nu meuli urang, duit urang, nya kumaha urang we gitu. Nah, padahal enggak. Bener itu tanah dibeli oleh kita, tapi ingat tanah urang teh teu misah jeung batur. Nah, hiji kanan kiri depan belakang pasti nu batur. Kecuali mun salam dunia dibeli ku urang. Ya. Nah, makanya kenapa kalau perusahaan mau bangun segala macam bagusnya tekan dengan warga dulu. Ngobrol, sosialisasi. Nah, inilah yang terjadi ketika Rasulullah hijrah. Maka begitu datang kan tidak langsung ke Mekah Rasulullah, tapi berhenti dulu membuat Masjid Quba. Jadi berhenti dulu di lembah Quba. Jadi mun bapak umroh atau haji, ketika bapak rek ke Madinah tehnya di Mekah, bapak teh jalan-jalan ke Masjid Quba. Atau bapak setelah nyampe di Madinah, salah satu tempat berkunjung bapak di Madinah teh ke Masjid Quba. Masjid Quba teh masjid pertama kali yang dibangun oleh Rasulullah sebelum nyampe kota Madinah. Gitu. Jadi begitu dari Masjid Quba berjalan ke Madinah kan tidak jauh, kurang lebih lah 4 kilo 5 kiloan dekat. Orang Madinah teh geus halandir di jalan Pak nyambut. Bari baca tola'al badru alaina. Nah, jadi ayeuna mun budak lahiran marhabaan naon artina nyambut ku kabunga siga orang Madinah dulu nyambut datangna Rasul. Jadi eta teh ngaranna tradisi. Wah saya bilang lain agama, tapi tradisi kebiasaan bukti kebahagiaan orang tua nyambut budak nu karek lahir gitu. Ada urang mah dipermasalahkeun. Bener ngomong nama mau gitu dilaksanakan lain di agama Nabi kita pernah nyontohan. Padahal itu teh tradisi, tradisi menang teh dilaksanakan. Menang selagi tidak bentuk kemusyrikan. Namun tradisina nyembah batu, tradisina ngumah keris caina diinum. Nah eta mah ulah musyrik. Tapi ayeuna punten tola'al bad selamat datang cahaya yang menerangi. Artinya sebuah pujian, sebuah bentuk kebahagiaan. Apa larangan? Nah di sisi lain ada kesalahan nu sok ngalaksanakeun kikitua teh nganggap eta teh perintah agama nu dicontohan ku Nabi. Jadi siga sakral gitu. Jadi kesalahannya itu kenapa? Karena bisa jadi Pak kesalahannya hanya kurang pemahaman saja. Jadi makanya saya menyampaikan kita mau acara marhabaan bentennya lamun akikah itu perintah agama. Nyembeli naon? Kambing atau domba ternyata perintah agama. Tapi begitu dina acara ya akikah teh ngayakeun acara. Jadi akikah ngayakeun acara. Pas akikahan ngayakeun acara. Da ari akikahan maka nyembeli. Ari ngaran nyembeli mah pan teu kudu kumpulan loba-loba bapak we tinggal nitah pamuncitkeun beres. Tah eta akikah. Ceuk bapak teh pas akikahan teh ngayakeun acara ngundang tatangga.
naon atuh acarana nya urang marhaba we nyukur rambut budak tah punten mun nyukurna ya nyukurna diperintahkeun ku Nabi dina hadis akikah cukurlah rambutnya gitu kan nyukurna tapi kan nyukur teu kudu bari kikituan gitu nya maka terpisah tapi di urang cek bapak teh sakurang rame atuh urang menyang ku urang we dicukur bari usaha saha gitu sabenerna nyukur teh kitu tapi di kita asukeun we kana kegiatan tradisi ya akikah jeung nyukurna mere ngaranna parentah Allah parentah Nabi tapi acara kumpul ngariung terus ya Nabi salam alaika bari terbaik tah eta mah tradisi jadi rek dilaksanakeun rek henteu teu nanaon gitu. Nah kesalahan yang di kita jadi akhirnya aya dua kubu eta tukang marhabaan ieu mah henteu itu teh beunteun cek abdi ge nya sederhana jadi memahaminya nu ieu ngaran nu kitu mah teu kudu dilaksanakeun da lain contoh ti Nabi cek nu ieu naon ieu teh baheula Nabi ge tah kesalahan eta akhirna siga we dua kubu padahal sebenarnya mah sederhana erek sok teu beuteun naon dayana punten cek Pak Kirman teh Ustaz abdi akikahan alhamdulillah nuhun kan gitu tapi hoyong ngaos sasarangan di bumi Ustaz ayo deur ka bumi datang ke bumi teh hariung Pak Kirman atos dipencit ke mana atos Ustaz alhamdulillah sok urang ngadoa mudah-mudahan ieu budak soleh Allahumma alhamdulillah beres taruang beres Pak sebenarnya kan nggak mungkin tiba-tiba cepat Kirman mangga tuh ka bumi naon tuang datang urang ka ieu tuang untuk dalahar balik pan punten sabenerna mah lamun bicara akikah mah kan emang beres tos beres pan begitu domba disembelih tos beres kan akikahna terus urang naon atuh datang ka imah Pak Sukirman urang mah diondang teh keur ngadoakeun dan kan teu rame lamun datang ka rumah Pak Dimas Karabing mudah-mudahan putrana solehnya alas we langsung kan teu ieu makanya aya we acara di urang kumpul heula ngaos heula ngadoakeun berjamaah aya we tradisina marhaba nah zaman Nabi teh tola al badru ya Nabi salam alaika teh dibacakeun ku orang-orang Madinah di saat Nabi datang jadi ngajajar di jalan teh Pak aya filmna ya ada filmna bisa dilihat. Nah inilah sekali lagi ketika Nabi sudah di Madinah banyak orang-orang Madinah tokoh-tokoh Madinah yang masuk Islam makanya Madinah itu termasuk kota yang lebih cepat Pak menerima ajaran Islam makanya meninggal Madinah jeung Mekah dari sisi kerapihan dari sisi menurang manon kedekatan kemudian dari sisi saling menghormati, toleransi jauh lebih bagus di Madinah sampai hari ini dibanding dengan di Mekah. Mekah mah orangnya terkenal dari dulu juga keras, kasar. Makanya kalau bicara rapih di mana Madinah jeung Mekah, rapih keneh Madinah dibanding dengan. Makanya Allah memerintahkan Nabi hijrah ke Madinah. Kemudian setelah itu balik lagi ke Mekah dengan membawa 10.000 pasukan dan orang Mekah tidak bisa melawan. Dan akhirnya mereka berbondong-bondong mau menerima ajaran Rasulullah. Inilah yang sekali lagi Allah menyampaikan peristiwa itu dalam surat An-Nasr. Ya, surat An-Nasr. Alhamdulillah, terima kasih Bapak sekalian. Mudah-mudahan apa yang kita baca, apa yang kita pelajari setiap saat ya bisa diamalkan. Yang jelas saya berharap ketika kita membaca Al-Quran bukan hanya sekedar membaca, tetapi ada ruh yang hadir. Artinya rohani kita juga ikut membaca
ayat-ayat ini. Karena ini akan sangat-sangat membantu kita bisa khusyuk dalam sholat. Ya. Kehusuan dalam sholat itu salah satunya bisa dirasakan tatkala apa? Tatkala kita sedikit-sedikit memahami tentang apa yang diucapkan oleh kita. Nah, minimal belajar menerjemahkan atau belajar terjemahnya. Ya, belajar membaca juga terjemahnya. Oh, ini cerita tentang ini, sehingga ketika kita sedang sholat tuh bisa memahami apa yang kita ucapkan. Insyaallah. Demikian Bapak-bapak sekalian, ada pertanyaan? Ini tentang isi nasr, tentang apabila telah datang berbondong-bondong masuk Islam. Ini kan terjadi juga di Eropa ya, kemarin apakah ini berhubungan juga ayat-ayat Ya. ini? Ya itulah kan kalimat Allah, apabila telah datang pertolongan Allah. Itu tuh sebenarnya harus di garis bawahi oleh kita. Jadi lamun geus datang hidayah Allah, nucek urang moal mungkin, bisa mungkin. Contoh di Indonesia, mayoritas muslim. Tapi pertanyaannya, kenapa Indonesia dirundung wae duka, loba musibah, negara yang kaya raya tapi miskin, sedih, ayam sampai tuh makan gitu nya. Kan harus digarisbawahi apabila telah datang pertolongan Allah. Jangan-jangan susah yang berat bagi negara ini karena Allah tidak nolong. Pan orang muslim cenah. Punten Pak, muslim itu untuk status. Tapi kalau bicara datangnya pertolongan Allah itu dari amal. Islami itu bukan Islam, tapi Islami itu orang nama Islam, tapi pertanyaannya Islami itu, itunya. Makanya saya meyakini situasi dan kondisi yang saat ini ada itu hanya bisa segera pulih kalau apa? Kalau yang mayoritas Muslim di Indonesia itu kembali kepada jalan Allah. Sok eureun korupsi teh atuh. Tapi kan Pak Ustaz ngaranna di dunia moal aya, moal sampai ka nol maksiat. Bener, tapi tong loba teuing atuh. Dapan Indonesia mah geus loba teuing, Pak. Sampai tiap poe aya gitu. Di sisi lain aya nu ditangkap, tapi teu kapok-kapok. Gitu. Kan kenapa negara Eropa takdir Allah datang pertolongan Allah, banyak sekarang orang yang tertarik kepada Islam sampai masuk Islam. Allah memberikan hidayah kepada mereka, Allah memberikan pertolongan karena ada yang Allah sukai pasti. Apa diantaranya? Mungkin ya, kan saya tidak tahu. Mungkin satu, kebersihan. Mereka teh lain Islam Pak, tapi ngajalankeun ajaran Islam. Naon? Bersih, rapi, tertib. Kan semua pakai aturan mereka. Sampai micen sampah sembarangan dihukum saya. Kan eta teh yang disukai Allah, tong sembarangan micen sampah, cing rapi, tertata gitu. Tak bisa jadi Allah teh resepkeun karena perilaku eta, derewe hidayah ku Allah. Tapi urang nu geus meunang hidayah, geus apal ajaran Islam, micen sampah sembarangan. Ya, nu lain hakna dicokol. Itu. Zolim. Ya, saling menghina. Ngeus jelas-jelas ulama difitnah, kumacarana mah ulama teh eueuh. Pertanyaan abdi, itu maksiat. Kalau maksiat ngadatangkeun naon? Musibah. Jadi sederhana, musibah datang teh karena dionang. Cek banjir teh. Da abdi mah dionang, cek banjir. Nah dionang, kapan tempat abdi? Ieu teh nah atuh bet dijarieun imah tapi teu pangyieunkeun tempat ke abdi nya abdi mah datang da dionang pan dionang Pak terus teh longsor banjir pan abdi dionang nah dionang pan panahan abdi eueuh tangkana dituaran berarti bapak teh ngonang abdi longsor itu Ini cek wabah teh kieu. Nah, cenah maneh datang wabah.
pan diondang ku anjeun pan anjeun teh jarina wae jadi abdi wabah HIV datang jadi kabeh maksiat eta cek dalilna tidaklah kemaksiatan itu datang atau musibah itu datang kecuali karena diundang oleh maksiat. Jadi sebenarnya bisa jadi musibah muloba datang ka urang teh diundang ku maksiat. Cek sebagian pan abdi teh nyeun maksiat, maka bagian Betetanggaan. pan abdi mah nah, karena urang tetangga aja tukang maksiat. Sa urang aya di Indonesia. Sedangkan cek Allah apabila datang musibah, maka musibah itu tidak ditimpakan khusus bagi orang yang berbuat zolim saja. Jadi tetiasa mereka banjir, milih-milih kasih ieu tahu kasih ieu sok miceun sampah. Punten tatangga urang beuna banjir satengah, imah urang mah garing. Tetiasa. Nah, tapi beda yang akan dihasilkan dan bentuknya. Ari banjir kan sok nyeuceun sampah sembarangan mah azab siksa. Ari banjir keur urang taat mah ujian keur uji sabar urang. Nah makanya Pak Dimas ketika kita ngelihat nanya justru ayeuna di Eropa orang berbondong-bondong tertarik terhadap Islam menang hidayah ti Allah artinya datang pertolongan tadi ti Gusti Allah. Ari urang ieu geus Islam bari loba kieu bae hirup bahkan masih. Jadi menningali ngacukan ayat eta orang Eropa mah idaja anasrullah datang pertolongan Allah ada urang mah datang teguran ti Gusti Allah betul. Nah beti tegur nah beti dibere siksa karena urang ngalakukeun anu teu dipikaresep ku Gusti Allah. Sedih hati Pak punten ulama-ulama ayeuna dicari kesalahan, difitnah dan sengaja itu teh dibayar orang yang suka mitnah bikin media atau berita di media teh dibayar coba bayarnya. Berarti kan sengaja. Maksiat mah Pak dilakukan tersengaja ge ditegur ku Gusti Allah. Tersengaja nya dosa teu apal gitu ya. Diingatkan ku Gusti Allah. Komo ya mah sengaja, berarti seolah-olah nantang kieu juga bikin sok mana wabah teh ka ieu, sok ka mana bencana teh sok daratan. Seolah-olah kan ditantang kitu lamun urang nyeun maksiat. Nah cek abdi ge siga ngarokok. Siga ngarokok, pan anu ngarokok teh nantang. Mana impoten teh. Mana jantung teh siga kitu, dan geus jelas gitu. Cek nu nyieun rokok ge ditulisan. Merokok dapat menyebabkan Itu bisa maca. Jadi lamun suatu saat punten Pak Irman kan ngarokok ya. Tapi lain kepake maka semua. Tiba-tiba sakit dibawa ke rumah sakit. Ya, dibawa ke rumah sakit cek dokter teh aduh Bapak teh penyakitna teh jantung atau naon. Kan sebenarnya mah bukan harus menyalahkan apapun kecuali astagfirullahalazim ya Allah. Ieu laras dosa abdi. Rumaos abdi nu nangtang penyakit ieu teh. Karena kita menyadari bahwa apa yang menimpa hidup kita itu kan diundang oleh kita. Jadi tidak ada istilah menyalahkan siapapun, apalagi sampai tidak menerima. Seolah-olah kan suka ada orang begitu diberi penyakit oleh Allah dari apa yang telah dia lakukan. Begitu udah sakit mah ngomong kieu Gusti. Nah, abdi teh beut kieu-kieu teh hirup teh diuji teh meuni gering teh meuni berat pisan. Meuni naon? Pokoknya teu padahal mohon maaf, bukan itu harusnya. Tapi kembali wastaghfir, bertobat. Ya Allah. Rumaos abdi misalnya. Ya punten, Bapak-bapak, sekarang ada yang contoh baru belajar baca Quran. Hese diajar teh. Man kuduna malain kita geus hese urang mah eureun ngaji teh. Bukan harus astagfirullahaladzim. Ya Allah, saya tobat. Dulu bener saya dititah orang tua ngaji, ngalawan wae ayeuna karasana. Istighfar, tobat, harusnya kan gitu, Pak. Ya. Nah, saya melihat sekali lagi orang Eropa sekarang benar. Karena kan ada dalil setelah Konstantinopel
Roma yang akan ditaklukkan oleh Muslim. Nah sekarang dibuat orang-orang Eropa berbondong-bondong masuk Islam tertarik. Nanti pun dalam orang Eropa geus Muslimna banyak, Roma gampang ditaklukkan. Nah yang saya takutkan mah Indonesia diuji heula, diujinan mayoritas Muslim, leungit Muslimna. Itu yang saya khawatirkan. Karena bisa saja yang dimaksud dengan munculnya kejayaan Islam, pejuang Islam yang saya khawatirkan tidak dari Indonesia. Ya. Tapi bisa saja dari Eropa. Dasar-dasarnya gini, mayoritas tidak jadi kekuatan. Dan kuduna makan kekuatan Islam terbesar banyak itu di Indonesia. Ya. Maka saya menyederhanakannya gini aja. Ya kita mah patokan sini. Idza jaa nasrullah. Kalau datang pertolongan Allah tuh tidak ada yang mustahil. Makanya inilah yang harus jadi pegangan saya dan bapak-bapak semuanya. Dalam kondisi sesulit apapun kondisi hidup kita, kalau kita masih meyakini adanya pertolongan Allah, insya Allah tidak akan terlalu berat. Dan yang membuat kita masih bisa tenang tuh ya, kalau masih ada keyakinan terhadap Allah. Leungit we yakin ka Allah, punten cek abdi segala bakal bisa dihalalkeun. Ya, orang dikasih kesulitan ekonomi, kenapa bisa mencuri? Kenapa bisa membunuh? Kenapa bisa merampok? Karena sederhana, hilangnya yakin dirinya terhadap pertolongan Allah. Jadi seolah-olah geus susah kitu teh, geus moal bisa kukumaha kecuali mun urang maling. Teu aya deui solusi yang bisa dia lakukan kecuali merampok. Nah, korupsi. Kenapa? Karena hilangnya keyakinan terhadap pertolongan Allah. Dan ini sangat mahal. Dan yang membuat abdi secara pribadi masih kena bisa bertahan, bisa ngobrol, bisa tertawa, bisa beraktivitas. Ya kalau dalam hati saya masih ada yakin ke Allah, Pak. Dan ngomong susah mah punten, saya jalmin untuk ngomong susah, Pak. Ya. Daerah teh geus banyak nama nu mantap. Bahkan geus panser. Ya hidup teh. Jadi mantap makan tabungan, panser makan aset. Jadi sebagian besar orang Indonesia teh sekarang teh punten ngagunakeun tabungan keur mencukupi kehidupan teh. Yang kedua ngejual aset. Mulai aset dijual. Jadi kebayang gak kalau orang yang biasanya punten justru ngumpulkeun tabungan jeung ngumpulkeun aset, ayeuna tabungan jeung asetna dikaluarkeun, kan bukan sesuatu yang mudah. Tapi kalau orang masih punya yakin dalam hatinya adanya pertolongan Allah, biasa aja. Bahkan ada orang yang tabungannya masih ada, asetnya masih ada, tapi dia justru ingin lebih banyak lagi, hilang keyakinannya terhadap Allah, maka apa yang terjadi? Maling. Ini berkenaan batur sarusa rek kumaha ge lain urusan urang. Urusan urang mah ngalametkeun kehidupan urang jeung keluarga. Itu yang terjadi, Pak. Kalau hilangnya keyakinan hati kita kepada Allah. Diajak ngaji kieu, supaya mah kan mesti teu yakin kalau naonan ngaji anggar hirup susah. Maneh ngangan duit. Naonan ngaji hayo di masjid, salat mah Allah, hirup anggar kene riweuh susah. Nah, makanya orang yang lemah yakinnya ke Allah, diberi ujian sakit karek 1 tahun 5 bulan. Ngelepek banget udah. Makanya lamun teu loba istighfar mah pae istighfar teh astagfirullah. Aduh. Dan ingat, saya pernah menyampaikan ke Bapak, ketenangan itu kan bukan di lisan. Walaupun cek lisan, tenang saya Pak. Eta ngomong lagi geus katingal, tenang saya. Eta geus katingal eta teh panik Pak. Jadi tenang gitu ya, bahagia. Kan cek saya bukan di lisan, bukan di mata.
Tapi tenang dan bahagia di mana? Di hati. Di hati. Dan tidak ada yang lebih tahu tentang hati kita kecuali Allah. Jadi kajenting kabatur rek urang siga gaya tenang-tenang ge. Allah masih riwe apalin cek Allah sebenarnya nyawa yang mana. Iya, sampai ke bahasa makanya aneh. Kondisi susah siga kieu malah sholat jadi henteu berjamaah. Makanya Covid dia teh kade apa? Gara-gara vaksin akhirnya ke masjid jadi muhung. Padahal jam-jam naonnya hanya alasan Covid, muhung ke masjid, muhung berjamaah. Aduh, saya masuk ngebayangkeun. Rek kumaha Covid dia segera diangkat ku Gusti Allah. Lamun urang beuki ngajauhan Gusti Allah, kan bahasana ge idza jaa nasrullah. Lamun datang pertolongan Allah mah menang urang Pak, bakal leungit Covid. Tapi ayeuna ibadah jadi henteu. Makanya tapi cenah kunaon atuh masjid dia rek di karpetna digulung pan karpet digulung jeung dijaga. Makanya aya saya dengar tuh saya mau ke masjid selagi masjid pakai jarak. Saya suka mikir nah hubunganna make jarak jeung ka masjid. Pan intina mah alasan dia malas ke masjid ya alasan itu Pak dibenarkan dengan alasan dia gara-gara masjid pakai jarak. Padahal naon hubunganna pan ibadah urang maka Gusti Allah. Gitu. Makanya saya menyampaikan kalau masjid ini sekarang digulung karpetnya pakai jarak. Ini mah hanya untuk apa? Untuk mengakomodir tenangnya orang. Karena itu semua orang siga urang Pak. Dalam menanya Ari Pak Herman sendiri kumaha? Saya mah teu kudu digulung karpet, teu kudu make jarak salat. Dar we. Dan geus waktuna Covid geus waktuna maot. Lamun nanya pribadi abdi. Tapi lamun nanya masjid, masalah masjid ieu, kan masjid ieu lain aduhna abdi. Terus nu datang ke masjid teh lain urang-urang nu boga keyakinan geus kuat. Pan nu bawa ge nu masihkeun. Aduh, Al Hikmah kacau pisan. Batu rumah di jarara ieu mah make karpet nah. Nah, akhirnya orang mah mau Al Hikmah. Sieun. Nah, kan kita harus mengakomodir itu. Makanya enggak apa-apa. Selagi tidak merusak atau membatalkan ibadah. Lamun jarak membuat berjamaah teu sah kan? Atau membuat ibadah kurang teu ditarima ku Gusti Allah, maka saya pastikan mau pakai jarak. Tapi lamun pakai jarak ibadah mah kumaha kerusuhan urangnya. Kenapa mesti dipermasalahkan? Hanya saya ditanya, cenah lamun cek ustaz pribadi, saya mun saya sorangan mah sasalaman biasa jeung sasagin udah sasalaman ku saya mah dicekelan leungeunna. Ya, kecuali nu jelas manehna Covid. Ya teu meunang eta mah gara-gara urang yakin maot mah lain ku Covid. Geus jelas jalmi eta teh positif. Ku urang biasa eta mah punten berdosa urang. Berdosa karena cek Nabi ge kan jelas lamun aya wabah menghindar jauh jangan kau datangi tempat itu. Dulu Abu Bakar Umar bin Khattab rek dagang ke suatu daerah. Di perjalanan papangi jeung orang nu tos balik nanya, "Nah ente balik aya wabah kolera sehingga saya segera pulang." Eta Umar bin Khattab, Abu Bakar Umar bin Khattab terjadi ini lu balik. Kan sebagian orang astagfirullahaladzim sekelas khalifah sieun kolera siga teu yakin wae ku Gusti Allah. Punten Pak, Umar bin Khattab teh geus jaminan surga. Berarti geus yakin kalau geus luar biasa. Jauh lah jeung urang-urang. Tapi dia mencontohkan namun geus jelas penyakit yang akan mencelakakan, hindari jauh. Komo. Makanya sekali lagi kan hanya ikhtiar. Tapi jangan sampai takutnya kita kepada wabah ini, virus ini melebihi takutnya kita kepada penciptanya yaitu Allah. Makanya pagi ini kita kerja bakti dulu sebentar. Bukan karpet. Bagi yang punya waktu, kecuali yang bekerja silakan. Itu Bapak sekalian, alhamdulillah terima kasih sekali lagi. Dan saya minta ayolah terus berdakwah, ngajak yang lainnya untuk mau lebih baik lagi dalam ibadah. Ya,
terus saja, jangan berhenti ngajak saja. Kalau belum mau, nggak apa-apa, diajak lagi, ya. Karena tugas kita sekali lagi hanya watawassaul bil haq watawassaul bis sabr.